noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai. Tagia manumanu ena veiuluvatu o Namasi Isale, kidavaki keda na sere makawa oqo nei Noa Cagituevei. Na delana mai Namasi e toka mai Cikobia, na yanuyanu o Cikobia. Toka volekata na nona koro na turaga oqo, Noa Cagituevei. Bulia kina na sere oqo, e vica na matasere era sa lagata, era sa lagata sara mai liu, sa vakavoui tiko edaidai, ka ra mai kidavaki keda tale tiko ga ena noda iwase ni gauna oqo, na noda vatavata ena siga levu edaidai. Na gauna mai Viti se qai sivi toka oqo na 11 ena vaveimama na miniti. Ena gauna i ke Santa Rosa, e sivi toka na 4 ena 4 na miniti. Ni duavata tiko mai, na vakavinavinaka ni kidavaki tiko, ni yadra, ni bula vinaka na tiko ena veiyanuyanu ena Pasifika. E yatu Tokelau, ena yatu Kuka, na yatu Micronesia, bula vinaka tau Epeli Botea na Kadavu, e bula dau vakarorogo tiko mai Niusiladi, o ratou mai Avondale, na koro turaga mai Okaladi, mai Christchurch, rairai vakarorogo tiko mai kina e dua na marama, Nani Seta i Kitoga, a qai gole ga yani ena macawa sa oti, na vakanuinui vinaka tiko. Ni lai marautaki na gade, na veisiko lekaleka. Ni bera ni qai lesu tale mai na noda vanua. Ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai Australia, mai Wagga Wagga. E levu tiko na veitalanoa baleta na nona yali e dua na marama ena vula o June. Ra dusi tiko kina na ivakarau ni cakacaka vei ira na wekada era tiko oqo mai Australia. Sa rairai ni tu makawa beka eso na kudru ka sega ni se vakaraitaki mai, ia sa qai babasika tiko mai oqo eso na italanoa, eso na itukutuku ni vakarau ni cakacaka ka ra lai sotakaya tiko eso i Australia. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka mai na Tokalau e Loma, kemuni na vakarorogo sara tiko mai, Bolata ga yani oqo e bogi levu sara tiko ga mai kea. Bogi levu. Ga na viavia 12 tiko na kaloko na bogi levu. Oqo na bogi tiko ni siga Tusiti mai Peritania mai Bolata ga yani. Ni bula vinaka na noda liga ni wau, ni bula vinaka na lewe ni mataivalu mai Bolata ga yani. E kemuni na tiko yani na Tokalau e Loma, kemudou na tiko ena Golan. Voleka tiko ena baravi kei Kalili. Ni bula vinaka. Da veikidavaki tiko ena veivolau ni cakacaka mai Suva, e Lautoka, e Nadi, e Ba kei Sigatoka. Ni bula vinaka mai Labasa kei Savusavu. Na itikotiko ni veiqaravi e vuqa, tikotiko ni saravanua kei na volau ni cakacaka vei kemuni na veitosoyaki tiko e gaunisala. Ka ni marau me da veikidavaki ena siga levu edaidai na noda iwase ni gauna oqo ena Radio Bula Duavata. E kauti keda vata mai San Francisco ena siga levu edaidai. A real dedication. Suva. Original. Andy, sing for them lady. Ni rogo na matanisiga, e vakaciri loloma dina, tara liliva mai na mua ira, ni maravu tu na toba koya, koro turaga au mai seretaka, na vanua e qoroi raraba, au vaka na mata yani ki vuale na noqu vanua. Au rai ki Suva, na vanua au susugi kina. Au rai ki Suva, na vanua au bole mate kina. Draki ni bula kece e vakila, tau ni uca kei na siga tale ga. Kei na tamata era dau mamarau, mata vinaka era qai serau. Mata tilou saka i marama bale, yavu tabu au mai seretaka yani. Nomu yasana na koro turaga, na noqu Suva. Au rai ki Suva, na vanua au susugi kina. Au rai ki Suva, na vanua au bole mate kina. Au rai ki Suva. Sing. Na vanua au susugi kina. All right, all right, all right, all right. Au rai ki Suva. Na vanua au bole mate kina. Well, you transmission that we mash up the stereo. Right? Swinging on the Suva embrace. Tropical loving, no, she can't contain. Alright. Her sweet sunny lips and the Suva waves kiss. Brighter are her days and her night to bring the bliss. Beautifully people, different colors and races. Smile all around and your front upside down. Taking out the cover, Suva City, we are bound. Deep in the heart and life of Suva can be found. Au rai ki Suva, na vanua au susugi kina. Real. Go back again. Au rai ki Suva, na vanua au bole mate kina. Huh? Reach the destination. Au rai ki Suva. O, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai. Da vakabula sara tiko yani ena Ceva kei Varanise. Ceva kei Varanise, e dua na tagane ni qito rakavi e vakabula tiko mai vei keda ena siga levu edaidai. Sa yakavi tiko oqo e Santa Rosa, sa sivi toka oqo na 4 ena 8 na miniti ena itikotiko ni veiqaravi oqo. Ia, vinaka vakalevu Save, Save Naca Rawaca. E dua na cauravou kilai na kaukauwa kei na totolo ni nona qito. Eratou vakabula sara tiko mai vakavuvale ena Ceva kei Varanise. Ni bula vinaka, ni bula vinaka na sema tiko mai na mataka edaidai. Na veivanua eso, kevaka eda lesu tale mai qo ki na i Viti, ia mai Kubulau mai Bua. Eratou vakarorogo tiko mai kina na veiwekani mai Ravitaki, mai Kadavu. Dou sa bula vinaka na Manusa. Ni bula vinaka. Bola Sorowaqa. E cola vina, cola vina, cola vina, bola. Cola. Vinaka vakalevu. Vata kei Rupeni Cama, bula tau mai Namuana, mai Kadavu. Bau nanumi tu kina o Senievo, Lusiana kei Balei Sakau, se Balei Cakau, dua vei rau, veinanumi tiko yani qo na nomu tata. Ni bula vinaka, ni bula vinaka na sema tiko mai, bula vinaka na veivuvale, bula vinaka na matacakacaka, kemuni sa veitosoyaki tiko e gaunisala, dou bula vinaka ena Ceva kei Varanise. Rawa na cakacaka vaka-caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti ratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Da lai raici ira kina na noda cauravou. Eda rogoca ni ra qito mai Merika, era lai qito ena veivanua tale eso. Ia ena siga Vakaraubuka oqo, qito sara ga ena koro turaga e matada. Eda vakavinavinaka ni rawa ni da na toso yani kina kena draki eda donumaka tiko oqo. Bula vinaka Ilai MT Mate, ke rawa ni ratou nanumi tu kina na vuvale nei Mavoa, ena Maka e Nadi, o Karalaini, o Maselina, o Nau Dikata, o Tuna, o Dilia, Cindy, Lagi, Dimere, vata kei Abigail. Dou bula vinaka tale ga na wekada, Waisea, bula, bula re, bula re. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na siga levu edaidai. E dua na mate e veitakavi e dau iri tiko oqo mai Viti, vakabibi ena veikoro ni cakacaka. Era vakaraitaka mai na kena dau ena tabana ni bula, e qarauni vakavinaka na bula. Baleta na tauvimate oqo e baleta beka ga na mate taka, na batabata. Na vula o Okosita e dau veiveisau kina na draki. Tau na uca, cila na siga, draki katakata, draki batabata. E nona kece tiko oqo na ikatolu ni vula, na ivola ni vula vakaviti. Oqo na vula vakaRoma eda vakayagataka tiko, na vula o Okosita, ia o koya na ikatolu ni vula ena noda ivola ni vula vakaviti vei ira na qase. Na kena draki ya. E draki batabata, e draki katakata, da vakavinavinaka kina vei ira na ilawalawa oqo era duavata tiko mai. Waisea Busanti, e bula re tau, vakarorogo tiko mai na wi, mai na Savusavu, veibasai toka kina makete mai na Savusavu. Loloma bibi tu yani, o i keri tale ga. O bula vinaka na vakarorogo tiko mai na wi. O Torika, bula. Bula vinaka Torika. Oi, e katakata tu na siga ena yatu Kuka. A oti toka oqo na 1 ena 15 na miniti ena yakavi ni siga Tusiti. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Torika, kalougata na cakacaka na siga nikua. E ratou vakavinavinaka tale tiko mai na vuvale oqo, mai na Ceva kei Varanise. Vinaka vakalevu na veinanumi tiko mai, io. E taleitaki na vakarogoca ni vakarorogo tiko mai na station qo, e qarava na vuravura. E taleitaki tiko vakalevu na veitomani toka yani, me rawa ni sa rairai bogi levu sara toka. Mo ni sa dau bogi levu toka. Qai dau yaco yani keri na voqa qo. Ia vinaka vakalevu. E talei na vakarorogo ki na veisere momona vakaviti, e vakayagataki ena veiqaravi ni sautu. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka, dou bula vinaka na matavuvale qo, vinaka vakalevu na Radio Bula Duavata na kena vakalesui tiko mai eso na sere ka dau kilai kina na kakaburaki ena veisiteseni ni walesi ena noda vanua mai Viti. Nikua eda vinakata meda sa rogo sere viavia vakavalagi. Ia o ira na tiko mai via vavalagi era via rogoca na sere vakaviti. Eda tiko beka i vei? Vinaka vakalevu na noda station ni retio oqo mai noda, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena Ceva kei Varanise, na vuvale nei Savenaca Rawaca. E nomuni ivotavota ena siga levu edaidai, na ivakalaqau ga ni noda vakarorogo ena Radio Bula Duavata e San Francisco. Ni kauti keda vata mai. volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou retirement ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega, bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. Maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icai ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau wasea tiko na nodatou vatavata na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Eda sa voleka sara ni yacova yani na 80,000 na keda iwiliwili ni matavuvale na Radio Bula Duavata. Ia, e wiliwili lailai sara me vakatautauvatataki ki na keda iwiliwili na gone iTaukei ena veiyasai vuravura. Dua na like, dua na share. Subscribe tale ga mai ki na Radio Bula Duavata ena YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. E talanoa ni dua na koro na Lidi, e toka sara ga ena veimama ni yasana o Tailevu vata kei na yasana o Ra. Ni da gole yani vaka ki na yavu, eda na gole ki na yasana i Matau. Eda muria na gaunisala oya, ena yaco sara kina dua na bucabuca ena loma ni vanua, na koro na Lidi. Noqu bula ko a tu vakatagane, au sega ni kauwaitaka tu na mate. Na kabu ni Dalaikade. Bula vinaka Marica Lalagavesi. Noqu bula vinaka, io, vinaka vakalevu na vakabula tiko mai. Na Radio Bula Duavata. Vinaka vakalevu Sivaniola, e cola vina, e ule cola. Sivaniola Lumelume. E cola vina Maseki. Vinaka vakalevu na veiqaravi. Vinaka Duriki, vinaka vakalevu mai Denarau. Kainaki mai ni wananavu tu na draki mai Viti, na muaira ni noda vanua. Ralulu. Sailosi Ralulu, cola vina. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai. Mai na loma ni vanua, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, sa totoka na draki da donumaka tiko. E vakatau tu ga vei keda na draki. Ke vinaka ga na yalo, e vinaka na draki. E vinaka tale ga kina na itavi eda qarava. Da na rogo itukutuku ena 12 na kaloko na gauna mai Viti, ena 5 na kaloko na gauna i ke Santa Rosa, ena sigalevu edaidai. E levu tiko, muria mada na itukutuku ka baleti kemuni na veiqaravi mai vanua tani, vakabibi mai Australia kei Niusiladi. E Australia e wanonova tiko oqo na matanitu e Viti. Levu tale levu ni kudru sa yaco tiko mai vei kemuni na lako yani ena cakacaka ena veiyalayalati ni PALM, the Pacific Australia Labour Mobility Scheme. E levu tiko na kena itukutuku sa rogo makawa tiko mai ena yabaki sa oti. Ia sa qai vaka e matata sara na kena itukutuku oqo ni sa kaburaki mai ena veika e baleta na ivakarau ni cakacaka. So beka ga na ivakarau ni cakacaka ena so na vanua, daumaka tiko beka ena veivanua tale eso. Cola vina Ralulu Sailosi, cola vina Riki, cola vina. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Ilikaya. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai, vinaka vakalevu na italanoa, vinaka vakalevu na veiwekani eda sema tiko mai ena sigalevu edaidai. Era sa baci toso tiko yani qo eso na wekada ki na veivanua eso mera laki saravi ira toka mada ga kina, vakatarataki ira na noda gonevuli ena nodra vakavakarau tiko qo ena fainala. Da sa vakamuria tiko mai na vica na macawa mai na vula sa oti me yacova tiko qo na fainala. Ena iwasewase eso na kena ivakatagedegede na Super Deans, ena siga Vakarauwai qo. Nanuma ni se bera na Vakarauwai, rau na calidi mada i liu ena yakavi ni Vakaraubuka ena HFC Bank Stadium na noda timi na Flying Fijians, na Fiji Water Flying Fijians vata kei na Manu Samoa. E kaya na kavetani ni timi ni Viti, Tevita Ikanivere, sega sara ga ni ratou bau kauwaitaka na raravi sa e kau tiko mai qo i Samoa, da sa kila tiko na kena ivakarau. Ia sa tiko tale ga vei iratou na kena iwalewale. O keda, noda itavi ga meda tiko e rara, da laki kailavaki iratou toka, vakatarataki iratou toka na noda timi. Oya, ena mua ni macawa oqo. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka ni kakua ni lomaleqa. Sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni, oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure. Na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o ga gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau, vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau wasea tiko na noda tauvatavata na Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Eda sa voleka sara ni yacova yani na 80,000 na keda iwiliwili ni matavuvale na Radio Bula Duavata. Ia, e wiliwili lailai sara me vakatautauvatataki ki na keda iwiliwili na gone iTaukei ena veiyasai vuravura. Dua na like, dua na share. Subscribe tale ga mai ki na Radio Bula Duavata ena YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Ni bula Niusiladi, vanua vinaka. Kemu idivi na veibalabalavu vulavula. Kemu idivi na veibalabalavu. Rorogo mai na walesi ena bogi, ena bogi a leqa levu me vukei me rogoci. Ki Taveuni na degei me soko voli, soko voli na lotu levu na kena bogi me ciqomi. Veisau na nona kosi ucui ucu me wavo na Tuvalu e rau sa ciri vakavo. Isalei a wakaciri e nomu veimamavoli, mavoli na waqa mai na dua tani na koloni. Kidacake na mataka ni siga kadua, siga kadua na kaimua ni degei me ra nunuva. Na daliwaya e vesuraki vakaukauwa, kaukauwa me sa tu ina vakaciri i vanua. Na yali kece na kaimua na pasidia era lewe vuqa. Rau yali na vuniwai rau lewe vuqa. O Somo eda masu ki vua na Kalou bula, Kalou bula era sa me bula kece i vanua. Siga Tabu ni qai karobo ena bogi, ena bogi e sinai, a malau lei ni sa sogovi. Vakaitavi era mai wavolitavoli, wavolitavoli caudre tiko na itaba ni koloni. Veivakadinadina ena wasa Pasifika, na itaba me vakau yani vei ira. Ia, ni vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai na italanoa ni waqa sokosese, na Degei ka qai tui ki Malau me yaco ki Labasa. ena nodra veivuke na kaiwaqa. Eratou lagata tiko na sere makawa oqo, eratou lagata tiko na ilawalawa dau yadra mai Nasova, na matasere ni mataivakatagi ni ovisa. Bula vinaka Ravouvou ni Bulu, cola vinaka ko Icalevu. Vinaka vakalevu na vakarorogo koto mai kei qo. Vinaka vakalevu Vanisi Racule, e Dawasamu qori, vinaka vakalevu sara mataqali, vinaka vakalevu sa dede. Alesi Wong, vinaka vakalevu Alesi Wong, na sema tiko mai na siga levu edaidai, da vakaivotavota tiko ena draki vinaka kei na cakacaka kei na itavi ni veiqaravi. KN Phyllis Kaitani, bula vinaka, vakarorogo tiko yani e Ipswich. Da vakavinavinaka tiko vei kemuni na so na wekada ni sasaga vakayawa sara tiko mai ena duidui ni gauna eda tiko kina. Ia meda sema tiko yani ena gauna ni veivakamarautaki ni Radio Bula Duavata e San Francisco, kauti keda vata mai. Ni bula vinaka na, qo na marama qo e kainaki ni ra vakarorogo tale tu ga mai, Noli Qaluma, Vilikesa Noli Qaluma, sema tiko yani e Kubulau District School, kei ira na qasenivuli dau ni veiqaravi, Madam Mrs Tamani, Mrs Chand, Mr Chand, kaise hoi, Mrs Lamboro, Mrs Lamboro, Mr Lamboro, Miss Shah kei Mr Tamani, tiko sara yani qo ena vuku ni nodra bose na iliuliu ni veikoronivuli, Head Teachers Conference, e Sheraton mai Nadi. So, ba sa balavu sara na ilakolako mai Kubulau me ra lai tiko sara mai Nadi me baleta na bose vakayacori tiko kina. Vakanuinui vinaka ena siga levu edaidai. Ia vinaka na nodratou itavi na wekada mai na vanua o Bila, Cucala vina. Sari ko Wesele. Vinaka vakalevu na rorogo tiko mai ya na qaqa ni sere. Ka semati kina na vanua vakaturaga o Vuda, mai Vunisei, kei na vanua o Tavualevu, vinaka vakalevu. Ia na itaukei Votukuyawa, vakaloloma tu tiko na siga levu nikua. Vinaka vakalevu Josevata, ni bula vinaka, vinaka vakalevu, e rogo vinaka tiko yani Niusiladi, na lailai na sere qo, nanuma sara ga tiko Niusiladi levu. Ia sa Niusiladi mada ga. Ke lailai se levu, vinaka vakalevu tauvu, o Milika Virisova, vakanuinui vinaka tale tiko mai, ni bula vinaka, io sa vakavinavinaka tiko yani vei kemuni ni kalougata tiko. Vata kei Louis Frank, era veivotai sara tiko qo mai Texas. Sa dina, era sema tiko mai kina na wekada, yani qo i Mereke, Gabrieli Saunivalu, na gone ni Namosi, Casimiro Bule, gone ni Rewa, kei na dua na cauravou ni Samoa, John Vitolio. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Laveti Baleisuva, vakaresese tiko yani na kakamuraki e Wagga Wagga, sa 12 na kaloko. Na itukutuku ena noda vanua mai Viti. Na kena a vakaraitaki mai ni sa leqa e dua na marama ka lako yani e Viti ena cakacaka ki Australia, sa vakavuna vakalevu na kauwai kei na lomatarotaro, ka sa kauwai sara tale ga mai kina na matanitu Australia ena nodratou vakatataro tale ga mai, me baleta na ilakolako ni cakacaka ka ra sa tiko kina oqo mai Australia e dua na iwiliwili levu ni lewe ni vanua e Viti. Oqo e muria tiko na nona sa mai leqa e dua na marama ka lako yani ena Pacific Australia Labour Mobility, na PALM visa 493, kei na itukutuku qai basika tiko mai muri ni sa levu na veivakaduiduitaki, e sega ni donu na cakacaka, na veika e yalataki, e duatani, duatani na ka era lai sota kaya, na ivakarau ni cakacaka kei na vanua ni cakacaka e sega ni veiganiti. Sa veitaratara tiko mai oqo na matanitu Australia ena tabana e qarava kei ira na vakailesilesi e Viti me dikevi lesu mada na kauwai oqo. Ia eratou sega tale ni rawa ni tukuna e dua na itukutuku mai Australia me oti mada na veivaqaqai, me vakatarogi mada vakavinaka na leqa lelevu, na leqa lalai e basika tiko oqo ena kedra maliwa na turaga na marama era sa cakacaka tiko mai Australia ena gauna oqo. Vakabibi tiko ira na lako yani ena Pasifika, kei ira na gole tiko mai Timor-Leste. Era vakaraitaka mai na tamata cakacaka ena veivanua eso ni veiqaravi era sa tiko oqo ni ra sa tokona vakalevu na kena dikevi lesu mada na ivakarau ni cakacaka kei na veicalati ni tukutuku kei na veika e yalataki vata kei na ka era sa lai sota kaya tiko mai kea. E dua na turaga vakavatu, o koya e kena dau ni tini ni ivakau itukutuku ena vuravura, Elon Musk, ena tiko ena noda vanua e Viti ena vula o Okotova. O koya oqo o koya e taukena na sala ni tini ni vakau itukutuku na Starlink, ena noda vuravura. E gole tiko mai na noda vanua na turaga oqo, na itaukei ni Starlink, o Elon Musk, me mai dikeva na cakacaka ka sa nanumi tiko me vakayacori e Viti, a kaburaki tiko yani ena siteseni oqo ena bogi rua na nodratou sasaga me ratou vakadabera e Viti e dua na ivakarau ni cakacaka kei na kena volau me rawa ni vakatotolotaki kina na vakau itukutuku vakabibi ena bisinisi mai Viti ki na veiyasai vuravura. Na turaga oqo Elon Musk e gole tiko ki na dua na bose ena vakayacori mai Samoa. Ia ena mai kele e Viti, ka sa vakadeitaka mai o Sitiveni Rabuka na Prime Minister ni dua na gauna vinaka oqo mai sota kina kei na dua na turaga vakairogorogo vakavatu ka taukena e dua na itini ni vakau itukutuku kilai levu ena vuravura. E kaya o Rabuka ni sa na biuti Viti toka ena dua na ivakatagedegede vinaka ena wasa Pasifika ni bau dua e tiko vinaka ena cakacaka ni vakau itukutuku na internet, ka ra sa nanuma tiko e vuqa ni sa kalougata kina na noda vanua. E vakaraitaka na peresitedi ni noda matanitu, Ratu Wiliame Katonivere, ni kidavaka, marautaka na lako mai qo na Elon Musk, me rawa ni mai vakarabailevutaki kina na nona veiqaravi ena Starlink kei na kena vakatotolotaki na itukutuku e vakau ena mona livaliva ena veivanua e Viti. E kaya tale ga o Rabuka ni sa na gole tiko mai na turaga oqo, e rau na mai sota tale ga kei na peresitedi ni noda matanitu, me rawa ni vakadeitaki kina na veidinadinati sa vakadeitaki oti tu me baleta na cakacaka oqo. Ki na qito, e dua na turaga e a bau qito tale ga ena timi ni Nasinu, under 18, ena vica na yabaki sa oti, e sa vakanuinui tiko ni ratou sa na qai dreta dina mai Nasinu na icovi levu ni Super Deans ena siga Vakarauwai oqo. Na cauravou oqo o Kaveni Dabeinase. E a vuli tiko ena Nasinu Secondary School, ka qito tale tiko ga ena nodratou timi ni yabaki 18 lako sobu ena 2012. Ka sa vakanuinui tu ni na ka eratou a sega ni rawata ena 2012, eratou sa na qai rawata ena yabaki oqo me vakadrukai i Matavatucou. Ena gauna ya, e sega soti ni vinaka sara tu na ituvaki ni vakaukauwa yago, na kena iyaya, na iyaya ni qito. Era vakayagataka ga na veika era rawa ni taura me rawa ni ra vakaukauwa yago kina. Na tikitiki ni kaukamea, me ra laki lave kina. Ia, ena macawa oqo sa nanuma tiko ni sa rawa ni dreta o Nasinu na icovi ni Super Deans ena yabaki 18 lako sobu. Ena via vaka toka oqo na kena ituvatuva ni sotasota ena siga Vakarauwai oqo. Ena yabaki 18 lako sobu, o Nasinu rau na sota kei Queen Victoria School ena HFC Bank Stadium. Yabaki 14 lako sobu, Ratu Kadavulevu vata kei na Mahatma Gandhi Memorial High School. Na yabaki 15 lako sobu, Marist Brothers High School vata kei na Suva Grammar School. Na 16 lako sobu, Lelean Memorial vata kei Suva Grammar. Na yabaki 17 lako sobu, namaki vakalevu na qito oqo, Ratu Kadavulevu kei Marist Brothers. Na yabaki 19 lako sobu, e rau na qai veiqayadravu kina na timi ni Lami High School vata kei na Queen Victoria School mai Matavatucou. Ia vei ira na goneyalewa, na Weet-Bix Raluve, ena 16 lako sobu, Niusawa lako sara tiko mai Taveuni, e rau na sota kei na Sigatoka Methodist College. Qo na fainala. Ena yabaki 18 lako sobu, e rau na fainala kina na Natabua High School vata kei na Adi Cakobau School mai Sawani. E sa vuqa sara na vakanananu e tiko kina, vuqa na italanoa eda rogoca. Ia ena qai macala kece yani ena siga Vakarauwai ena macawa oqo. E vakaraitaki tale tiko ga mai ni sa tu vakarau na kabani na Carlton Brewery, me solia e 300,000 na dola me baleta na icovi eso e vakarautaki ena vuku ni Fiji Bitter Sevens Series, ena yabaki oqo ki na yabaki ka tu mai. E vakaraitaka ni solia tiko na nona veitokoni na kabani oqo ni Carlton Brewery ena vakatorocaketaki ni qito lewe vitu. O ira na noda dauqito ka ra na matataka na noda vanua ena siga ni mataka, eda sa rawa ni raica tiko yani oqo na kedra irairai kei na vakatoka ni nodra qito. Na Kadavu Sevens ena vakayacori ena Okotova na ika3 ki na ika5 ni siga. Malake Sevens, Okotova na ika12 ni siga. Mataso Sevens na Noveba na ika15 ka 16 ni siga. Yalovata Sevens, Noveba 21 ki na 23 ni siga. Yasawa Sevens ena Tiseba na ika6 kei na ika7 ni siga. Wairiki Sevens na ika11 kei na ika14 ni Tiseba. Labasa Sevens ena yabaki vou, na vula o Janueri, na ika9 kei na ika11 ni siga. Savusavu Sevens na Janueri na ika16 kei na ika18 ni siga. Ka vaka kina na Tabadamu Sevens ena vula o Feperueri, na ika10, na ika, sorry, vosota, na ika20 kei na ika22 ni siga. Na Nawaka Sevens ena vula o Maji, na ika20 ni siga, vata kei na Marist Sevens ena vula o Maji, na 29 kei na ika27 ni siga. Na itukutuku ni draki. Sa qai mai bokoci na ivakaro ni cagi kaukauwa ka da rogoca tiko mai ena macawa sa oti kei na siga e nanoa. E vakaraitaki tiko mai ni sa daumaka na draki. Na draki e soli tiko yani qo, e draki vinaka, sa bokoci na ivakaro ni cagi kaukauwa, e vinaka meda qaqarauni tiko ga. Me yacova na bogi levu edaidai ena noda vanua mai Viti, uku na loaloa tau vagauna na uca, mai Sigatoka kei na baravi kei Nadroga, me yaco mai ki Navuasuva kei Nausori, e yaco yani ki Korovou, Serua, Namosi, Naitasiri, kei na colo ni Vualiku kei Tailevu, na yasana o Ra, na yasana o Bua, o Macuata vata kei Cakaudrove, na yasana o Lau vata kei na yasana o Lomaiviti. Ena veivanua tale eso, draki mamaca se uaua na wasawasa, ka na dei koto na ituvaki ni cagi tokalau ena noda vanua ena gauna oqo kei na Siga Lotulevu ni mataka, ena sega ni veisau na draki, batabata na bogi. Sa i koya oqori na itukutuku ni draki, na itukutuku ena noda vanua, na veiyasai vuravura, na itukutuku ni qito. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Baravi ni koro nei Gau. Mai butuka tu oqo ko i au. Nuku vula qai cagicagi vinaka. Matalau ni darai wasawasa. Isa noqu koro ni vasuru i totoka. Veivale tuvaki vakamaqosa. Tokalau e liwa vatu na toba. Isa na tewa sa iko a qoroya. Na tewa na noqu koro ni vasu. Talei vei au na yacamu. Ko salusalu ni utoqu. Tawaqu i lecavi dina mai yaloqu. Kena toba niu dau sokota yani. Toba levu rairai lagilagi. Kilai tu e noda Viti Ailadi. Isa na tewa ko na tawaqu i lecavi. Na tewa na noqu koro ni vasu. Talei vei au na yacamu. Ko salusalu ni utoqu. Tawaqu i lecavi dina mai yaloqu. Ni moce na wekaqu mai na tewa. Ni vosota niu mai vakasereka. Vakayatu beka e dua noqu life insurance policy? Leqa kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira ni tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega, bula vinaka se tauvimate, kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498413385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498413385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou sa lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. E veisau eso na ivakarau ni bula ena tabagauna duidui keimami donuya yani Ratu Kadavulevu. Qo li ni sa qai yabaki 100. Sa na vakacava na yabaki 100 ka tarava vei ira era na qai donuya? Na ivakarau ni veisusu mai Ratu Kadavulevu ena duidui kina na neimami talanoa vei keimami na qai curu yani ena 1961. E ivakarau wale tu ga ni ka na cakacaka. Sega soti ni levu na silini, se vakayagataki kina na silini kei na peni, se bera na dola kei na sede. Ia sa rawa tu na bula mai Ratu Kadavulevu. Sega soti ni levu na ilavo e dau tu vei keimami me keimami maroroya. E dau tukuni ga vei keimami me keimami a 5 na silini na ilavo me tiko vei keimami, na pocket money. Ia e sega ni tiko vei keimami, e tiko ena vale ni volavola ni koronivuli me maroroi kina. Au nanuma ni baleta tiko ya ni 5 vinaka sara ga na silini na ivodovodo mai Ratu Kadavulevu ni o vodo ena basi ni Yasai se o Qaqaram, mo lako mai Ratu Kadavulevu, mai Korovou, ka yaco sara mai ki Suva. E vaka beka oya na kena inaki me keimami kakua ni vakayagataka tu ga vakaveitalia. E dua tale ya na vuli mai Ratu Kadavulevu, na yalomatuataki ni lavo lalai e bau tu vei keimami mai koronivuli. Vakasamataka ena gauna oqo me 50 na sede na nomu ivodovodo mai Ratu Kadavulevu ki Suva. Au sega ni kila na ivodovodo nikua. Oya na gauna keimami donuya. Na ilavo e tiko vei keimami e lailai sara vei ira ga ka dau vakau mai ena meli na nodra ilavo, baleta ni ra taura vakadodonu sara ga ena nodra ilavo, ka qai vakatau vei ira era vakacuruma mai ki koronivuli, se me ra sa maroroya toka ga. Ia kevaka e qai yali, ia sa qai baleti ira sara ga. E tabu na laki volivoli ena sitoa nei Tongli, ena bati ni sala kadua, volekata na ikelekele ni basi ni Yasai na Safety First. Sa iyalayala ga ni vanua e rawa ni keimami yacova, ni keimami taubaletaka sobu na gaunisala me yaco ki na ikawakawa mai Waivou, voleka ki Dakuinuku kei Sawakasa. Oya ena yasana mai ki Suva, na yasana yani ki Matavatucou, me yaco ga ki Dogo, na itikotiko ni vuniwai. Keimami lesu tale mai. E rawa ni keimami gole i baravi. Ia keimami gade voli ga ena bati ni gaunisala oya, lesu tale ki koronivuli. E tabu tale ga na lako vakaveitalia ena loma ni bai ni qasenivuli, qai vakavo kevaka keimami laki cakacaka kina se keimami talai. Ena gauna ni sereki, keimami dau gade na gone ka tiko volekati Suva, Nausori, e Viti Levu, na neimami tikotiko se na neimami koro. Era sa dau vakatawa koronivuli tu ga mai na gone mai yanuyanu, sa na Lomaiviti, o ira mai Yasawa, mai Vanua Levu, na yasana o Lau. Kevaka era a lako mai ena nodra dui koro me ra mai vuli Ratu Kadavulevu, ia era sa na mai vakatawa koronivuli tu ga ena gauna ni sereki. E tabu na veika eso, na veivakamarautaki eso. Nikua sa vakayagataki tu na talevoni veikauyaki. O keimami e liu, dau dua ga na siga ni neimami sara yaloyalo, ena bogi ga ni Vakarauwai. Keimami dau lai sara yaloyalo ena vale ni kana sa tiko nikua. E dua na yasana na kana, dua na yasana na veivakamarautaki se dau vakayacori na bose se soqoni, a dau caka tale tu ga kina na lotu ni se bera ni toki ki cake. ki na vale ni lotu au na qai talanoataka e muri ka yacana na iVolasiga Chapel, koya ka toka sara yani e delana i cake. Se bera oya, keimami lotu ga ena yasa ni vale ni kana. Ena gauna ni sereki keimami na lako ka lesu tale mai, keimami sa kauta voli ya na nodra itatau na wekai keimami, na neimami itokani, o ira na gone era lako yani yanuyanu. Kakana uasivi duadua dau taliataki mai koronivuli na qulaqula. Nikua sa levu na kena mataqali. Na qulaqula, na quliquli, na lakiri, na lakara, na muruku, sa levu na kena veimataqali. Rawarawa tu ni a dau yadua ga na peni, dua na qulaqula, se me dua na sede. Au sega ni kila tale ga se sa yavica tu na kena isau nikua ke se vakayagataki voli na mataqali kakana volitaki vaka oya. E rawa vei keimami me keimami dau gade vei ira na wekai keimami ena koro, na koro Nananu. Keimami dau lako kina e so vei keimami. Baleta ni keimami veiwekani ga, e levu vei ira na gone ni Tailevu era veisemati tu ga na nodra veiwekani. Keimami sa bau lai vodo tu yani na nodra ilakolako na gone mai yanuyanu. Dau veiyakavi na kena gauna, e gauna tiko ni vutu se ivi, na gauna era dau vakasaqara kina se vakarautaka kina na nodra ivoli mai Nananu kei Namena, mai volitaki ena veiyakavi ni veisiga ni vuli e Ratu Kadavulevu. Io, era sa qai volia ga e tu na nodra ilavo, e. O keimami na kena vo, keimami sa kataliga wavoki voli ga, lai rai tu yani wasawasa me sarava tu na veiyanuyanu, Ovalau, Moturiki, o Wakaya, o Naigani. Sa gauna ga ni kana sa qiri na lali, keimami sa kila sa gauna ni vakayakavi, keimami sa lako yani. Na mataqali kakana volitaki vaka oya, e sega soti ni keimami yacova tu yani na kena isau, qai vakavo ke keimami veiwekani, e dua tu na isema ni veiwekani ya. Keimami sa na kilai ira tiko na gone era dau vakailavo. Eda kilai ira tu era vakailesilesi vakamatanitu na nodra itubutubu, se ra gole mai ena vuvale turaga. Keimami kila ni na dau yaco tiko mai na nodra ilavo, keimami sa na laki veiwekani e kea. Sa rawa niu bolea toka o yau meu savata na nona sote e dua na noqu itokani, baleta niu kila na yakavi ni siga ya na volitaki na ivi. O yau tale ga au na lai votavota kina. E vaka tu ya na isema ni neimami veiwekani, keimami sa dui kila tu na gone na neimami veiwekani mai Ratu Kadavulevu. Voravora na bula ena so na gauna. E muri, keimami qai kila ni keimami sa tamata bula. Sa qai matata na ibalebale ni vuli bula vakaivakarau mai Ratu Kadavulevu. Keimami sa vakadewataka sobu tiko yani ki vei ira na luvei keimami ena makubui keimami, so sa vakamakubuni vakarua oqo mai Ratu Kadavulevu na nodra vuvale. Me vakadewataki sobu tiko yani na ivakavuvuli mai Ratu Kadavulevu. Na vulici ga ni bula vakaivakarau, baleta niu kila ni a tiko tale ga mai Davuilevu na mataqali vuli lotu vaka oya. O Davuilevu, o Lodoni, o Matavelo, Ba Methodist. Veikoronivuli lotu. E tiko tale ga na mataqali vakavuvuli bula vakaivakarau vaka oya. Dau tu na kena sere mai Davuilevu. Davuilevu na koro dredre ni vuli ni lotu Wesele. E so beka e via raica, e koto volekata na bati ni Rewa River. Matavuli cava mo tauyavu kina, vuli matai se vuli idinia, bisinisi tale ga e bau oka kina. O Ratu Kadavulevu sa ciciva sara tiko ga yani na mataqali vakatagedegede vaka oya. Sega ni qai mai vulici i tuba, se vulici ga mai koronivuli. Na kakana ga e rawa mai koronivuli, sa rawa tiko kina na mamau, sa vakayakavi, suvu raisi, waicala, kei na tavioka kadrala. So na gauna e dredre sara na bula vei ira eso. Ia na kana lewe ni manumanu e bau vakayadua toka ga ena dua na macawa na vuaka. Baleta ni tu na ba ni vuaka ni koronivuli, tu tale ga nona ba ni bulumakau. Keimami gunu sucu tiko kina ena veisiga, keimami sega ni volia. E vuqa na kakana keimami veisoliaka tale mai Ratu Kadavulevu ki Adi Cakobau kei Matavatucou na Queen Victoria School, na vuli ni tu ka tiko yani ra. Na tavioka, na kakana draudrau. So na gauna e kau sobu kina na vuaka, bulumakau sa vakamatei rawa yani me ra laki vakayagataka na veikoronivuli qo. Keimami vakamarautaki tu ena so na gacagaca ni veiqaravi, na vuli meke, na qito, tiko vinaka sara o Ratu Kadavulevu. Tiko vinaka sara. Kila ena yabaki qo, ena via calati Ratu Kadavulevu na Deans, na Super Deans. Ka au vakabauta ni sa na toki beka, keimami nuitaka tiko ni na toki ki vuli ni turaga vei iratou mai Nukuvuto. Ia ena yabaki qo. Ia na veiyabaki sa oti, na koronivuli qo e bau dua vei ira ka vakairogorogo ena qito. E talaci ira tale ga na kena gone ki na veimatacakacaka ka ra laki tomana kina na nodra qito me ra vakairogorogo ni ra matataki Viti, vakabibi tiko na rakavi vata kei na athletics. Keimami vakavinavinaka tiko ni keimami sa qai mai railesuva na cakacaka ni vuli mai Ratu Kadavulevu. Keimami dau vakamarautaki ena veisiga Vakarauwai, Siga Tabu na lotu. E levu ga vei keimami na lotu Wesele. O ira na lotu Kavitu era sega ni kana vuaka, taudola ga na kedra kava bulumakau. Dau yacadra tu na non-pork eater. Era sega ni kana lewe ni manumanu me vakataki keimami. Duatani ga na kedra iwase. Ena mataqali veiqaravi ya, keimami sotava tu ka votai kina vakatautauvata na veika e baleti keimami ena keimami tiko mai Ratu Kadavulevu. Gauna ya e bau dua na matasere vakairogorogo na matasere mai Ratu Kadavulevu. Nikua eda sa qai raica ni ra dau lako tiko mai na koniferedi ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma sa baci tekivu oqo. Meda rogo sere ena veisiga, ena Furnival Park se ena vanua ga e vakayacori kina e Suva se mai Lautoka. E vuqa tale ga era qai mai daunisere e muri ni ra sa biuti Ratu Kadavulevu mai. E vuqa era sa yali tale. E so me vakataki Etuate Kautoga. Au curu yani Ratu Kadavulevu sa kalasi vitu toka o Kautoga. Keirau a curu vata yani kei Apakuki Coka, Ratu Alesi ena dua na gauna. Keirau a veiqaravi vata voli yani ena FBC e Suva. Sa yali na turaga oqo. Yabaki 2000 vakacaca, 2000 se 2001. Sa kacivi kina na nona bula. O Ratu Jo, era kilai levu ena Centenary kei na veitabacakacaka e Suva. Era sa idivi tu ni veitabacakacaka ena iwasewase ni veimatalotu e sega wale ga e Viti, vaka kina mai vanua tani. O ira na daunisere ka ra vuli ga mai Ratu Kadavulevu, vakabibi ni a taura tiko kina na matasere ena gauna oya o qasenivuli Paula Sotutu. Na turaga oqo sa yali, sa laki yali mai Niusiladi. Ena gauna au yaco yani kina rau se qai lesi sara tiko ga yani ki Ratu Kadavulevu. O Paula Sotutu kei Margaret Sotutu, rau a tiko mai Niusiladi, se qai oti tiko mai na vuli na university, rau a lesi yani ki Ratu Kadavulevu. Dua nona ivukevuke tu e dua na turaga ni Rotuma, Mr John Fatiaki. O rau veivuke ena cakacaka ni lagasere, keimami vuli vinaka sara yani kina e so. Sa bau lai yaga kei na veivakatorocaketaki ena lotu ena veivanua keimami dui goleva. Ni kila tiko na kedra italanoa e so tale era a qai muri yani. Ena veituberi vakaoqo, era tiko tale ga kina e so na kena dau, na ka vakavanua, na kena itovo, na kena vosa. Keimami vakauqeti me keimami vosataka na vosa ni neimami koro, na neimami vosa ni sucu. O yau baleta niu lako mai Yasawa, meu kila na vosa vakayasawa, meu rawa ni veivosaki ena vosa vakayasawa. Rawa niu veitaratara se vola tale ga na vosa vakayasawa. Ia edaidai e dua beka na veisau a mai yaco ena tabacakacaka ni vuli. Donuya tiko na gauna ni tu vakai koya na 1970 vakacaca, ni sa vakatabui sara mada ga na vosa vakaviti mai koronivuli. Ni dua e kilai ni vosa vakaviti mai koronivuli ena gauna ni vuli, sa totogi. 2 na aua na Siga Vakarauwai, Selekava, Sumaria. Lako yani bati na rara, o lai were tu kina na todra ni siga. Dua toka ga na itarausese, sega na sote. Da lai dau yacana tu na kucara. Meda lako yani meda lai cara koro. Kevaka e dua e tobo ni vosa vakaviti, vosa vakabau se vosa vakaviti taurivaki raraba, se vosa vaka na koro, vosa ni sucu. Sa maumau na tikina ya baleta e vuqa na gone era sa vosa kina vakavalagi, sa laki yaco ki vale era se vosa ga vakavalagi, era yaco ki na koro era vosa tale ga vakavalagi, ka sa veiwaki tiko kina vakalevu eso na vosa. Era so era vosa vakavalagi ena gauna ni vuli, ia era vosa vakaviti ena veigauna tale eso. Ia de veicalati kei ira e vuqa, kau vakabauta ni ra vakauqeti na itubutubu ena gauna oya me ra vosa vakavalagi vei ira na luvedra me vukea na nodra kila na vosa vakavalagi. Ia oya na gauna ya. Sa veisau tiko na gauna kei na kena ivakarau ni vuli. Keimami tuberi tale ga ena vulici ni meke kei na itovo vakavanua, ka veiqaravi kina e dua na turaga ni Naitasiri, o Master Eliki Seru. Mataqali vuli vaka oqo keimami dau tiko taucoko kina na gone vuli, na ivakatagedegede kece ni vuli, me keimami tiko, me keimami rogoca, me keimami vulica tale ga kina na vakacacabo, na itovo vakavanua, gacagaca ni veiqaravi ni dui vanua keimami lako mai kina, me keimami kila me matata vei keimami e muri, ka e nuitaki tiko me keimami na lai vakatavulica ena dui vanua keimami sa gole kina. Keimami tiko tale ga mai Ratu Kadavulevu, na lesoni e vulici e tautauvata ga kei na veikoronivuli e vakatavulici ena matanitu, ka tiko kece kina na gacagaca kei na ivakatagedegede ni matanitu me baleta na veitarogi. Na veitarogi mai na kalasi walu ki na fomu tolu, sa lai yaco na fomu va, Fiji Junior. E muri sa qai wasewasei me koya e rawata na veitarogi ni Fiji Junior e duidui na kena ivakatagedegede na A, na B kei na C. E liu e dua ga na ivakatagedegede, o sa rawata ga sa koya. Kevaka sa sega ni rawata na veimama ni maka yalataki, ia sa vakamoce yani se ke se vo na yabaki ni bula mo lesuva tale mo veitarogi vakarua. Sa qai yaco yani na ivakatagedegede e liu ena 1960 vakacaca, se bera kina na New Zealand Certificate. Keimami dau veitarogitaka na Senior Cambridge, e liu mai na Junior Cambridge, sa qai tarava na Senior Cambridge. Na veitarogi ruarua oqo erau a gole kina ki Niusiladi ena nodrau gauna ni vuli na turaga na Talai sa bale, Ratu Sir Lala Sukuna, a qai laki veitarogi mai Wanganui ena Junior kei na Senior Cambridge me ra curu rawa kina ki na University mai Oxford, mai Bolatagane. Vei ira era a vuli yani e Viti na gauna ya baleta ni se sega kina na New Zealand Certificate, e se sega tale ga kina na Senior Cambridge, era se gole sara ki Niusiladi. E muri sa qai veitarogitaki tale ga ena noda vanua e Viti nikua. E tolu na university sa tiko oqo ena noda vanua, ka vakatavulici kina na lesoni sara ga e ganita na makete ni cakacaka e Viti. E vaka tu oya na lesoni ni vuli, ni qai dua e sa rawata toka na nona vuli se dua na ivakatagedegede mai Ratu Kadavulevu, sa tiko vinaka sara ga ka sa rawa ni ra vakanuinui kina na itaukei ni cakacaka kei na matanitu ni ra vakacakacakataki ira na gone era vuli oti mai Ratu Kadavulevu. Au nanuma meu na qai talanoataki ira eso era vakairogorogo ena dela ni nodra gauna ena vuqa sara. Na qito era vakairogorogo ena vuli, era vakairogorogo ena cakacaka, ka ra vakairogorogo ena vuqa na itavi era qarava, sega wale ga ena noda vanua, e vaka kina mai vanua tani. Au nanuma meu yaco toka mada eke ena macawa oqo. Au na qai vakuria tale na vakananumi ni siga kei Ratu Kadavulevu, E vakananumi ni yabaki 100 ni koronivuli Ratu Kadavulevu se Provincial School Eastern. Ena tomani tiko na kena itukutuku ena veimacawa kau vakabauta ni na vula mai oqo Sepiteba, sa ra na vakananumi kina ena veivanua eso. Au rogoca ni vaka tale ga kina mai Mereke, eratou sa kaya tiko mai San Francisco ni ra na vakananuma tale ga mai kea, mai Niusiladi, mai Ositerelia, o ira era tiko mai na tokalau e loma kei ira era tiko mai Europe. Na yabaki 100 ni Ratu Kadavulevu e kilai e vuravura. Me yacova na macawa ka tu mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Somebody ucu mai, ucu mai, ucu mai. Ko Ratu Kadavulevu. Somebody cere tu mai. Ko Delaina Kaikai, dodonu mai. Dodonu mai. Dodonu mai. Somebody duatani mai vei au. Na nomu ivakarau. Qito ko kei na dau. Vuli sa vakacagau, sa matalau. Sa matalau. Sa matalau. Na bure vabure tagane kece ga. Ucu ni vatu au na mate mai kea. Degei kei sukuna, mafu mosi vei au, oi lei cakau. Oi lei cakau. Oi lei cakau. Au dau boletaka wasoma. Noqu Kalou, noqu vanua. Qai ai muri qore, simply the best, Madina. Madina. Mana e Nadina. Sa iko ga na tinaqu mo kila. Au na valataki iko tiko ga. Na belo sa vuka ya, me laki kauta mai na qaqa. Na qaqa. Au sa vakalesuya noqu vakavinavinaka. Veisusu ko cakava, ni sa na biu na matamata, moce mada. Moce mada. Moce mada. Veisusu ko cakava, ni sa na biu na matamata, moce mada. Moce mada. Moce mada. Veisusu ko cakava, ni sa na biu na matamata, moce mada. Moce mada. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Leqa kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu, da waraka. Ko o iratou oqo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna e rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega, bula vinaka se tauvimate, kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Ena qai kasani na ina, na noqu vakanuinui vinaka, au vola tu vakaivola, kalobi sara tu vakamaqosa, tawa tu e loma ni tavaya, kacivi voli ga e wasawasa. Yabaki 1984, mai ga meu mua ki Suva, cagiliwa koto vakarauta, tavaya qo me kasa ki na sauca. Yabaki 1989, a tavaya sa qai kasa dina. Saumi lesu mai na ivola, e kasavi e boto ni toba, au a gade voli ni sereki, na yacaqu ko Elisaperi, au se sega tu ni vakawati, mai Nelesoni, Niusiladi. Au sauma lesu na ivola, noqu weli au tilotilova, mo gade mai Aqipeli, mo donuya mai Niusereki, au se cauravou tale ga, kua ni leqa se kauta kaya. Bula rua au na yaco yani, daru sa na laki vakawati, ni sa ni wili ka sauleqa, au a lasutaka noqu lewa, au sa vakawati oti tiko, mo vakaqaroya noqu siko. Au vunitaka sara na ivola, e qai toboka na tina ni koa, tukuni lesu ena keveli, mo vosoti au Elisaperi, saumi mai ena marau, au bulati vakadua na nau, au bulati vakadua na nau, au bulati vakadua na nau, au bulati vakadua na nau. E bulati vakadua na drau. A yawa na veivolavolai ena ivola qai vakacirimi yani. Ena gauna qai lai soqovi kina sa vakawati tale o koya volavola tiko yani, sa bau yawa. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, Laisa Sorocala. Vinaka vakalevu kemuni. Io. Rairai kena gauna sara tiko ga qo ni vakasigalevu, sa vo e 10 na miniti me 1 mai Suva. Ia, tukuni tiko mai qo me lai dua na mau i Butanika mai Sawani. Isa na vanua vuna, vinaka vakalevu. Kuro koto beka se vola ena sigalevu nikua. Da vakavinavinaka vakalevu. Laisa, vinaka vakalevu. Litia Ledua Loco, totoka na veiqaravi, vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai. Jone Bakani, cola vina. Makaresese tiko yani qo i Wellington, mai Niusiladi na koro turaga. Patilia i Leqa, au sega ni kila se o Patilia ni Leqa au kila qo, Patilia i Leqa ni Drua i Valu. Ia bula vinaka Yanu. Sa da vakanuinui vinaka tu mada ga yani ni da sa tiko voli eke. Vinaka vakalevu ni rogo tiko yani, vakavinaka vei kemuni, makare vakamarautaki kemuni tale tiko ga na noda station qo ni Radio Bula Duavata San Francisco, ni kauti keda vata mai Mereke kei na veivanua tale eso o ni sema tiko mai kina na wekada ena sigalevu edaidai. Me ivakalagau tiko ga ni noda soqo, ni noda veitosoyaki, ni noda vakanananu. Sa siga Vukelulu tiko qo e Suva, sa siga tiko ni ivakavakarau. Ia eke Santa Rosa, e Mereke, e siga Tusiti, Vakavinavinaka tiko kina vakalevu vei kemuni. E kainaki na ceva kei Varanise, sa bogi levu sara tiko ga qo, via vaka mai Bolata ga ni bula vinaka. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ena vuku na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni, oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure. Na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau, vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau wasea tiko na noda vatavata na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Eda sa voleka sara ni yacova yani na 80,000 na keda iwiliwili ni matavuvale na Radio Bula Duavata. Ia, e wiliwili lailai sara me vakatautauvatataki kei na keda iwiliwili na Gone iTaukei ena veiyasai vuravura. Dua na like, dua na share. Subscribe tale ga mai ki na Radio Bula Duavata ena YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Nomudou galuvi au. Sega niu kila se bale dina li vei cei, e vuna nomu sa galuvi au. Na nodaru kau sota, mai mosita tiko ga. Niu vakananuma lesu tale na imatai ni gauna daru a qai veikilai kina. Na itukutuku ena noda vanua, kauwaitaka na matanitu o Australia na kudru ka yaco tiko mai kina me baleta na ivakarau ni cakacaka kei na veidinadinati ka vakayacori vei ira era sa cakacaka tiko kina mai kea ena gauna oqo ena veidinadinati ka yacana na PALM Scheme, na Pacific Australian Labour Mobility Scheme. A yacana tiko kina oqo ena nona sa mai leqa e dua na marama ka lako yani ena veidinadinati oqo na Pacific Australia Labour Mobility Scheme, visa 493, kei na kudru ka qai yaco vata tiko mai ena ivakarau ni cakacaka era sa lai sota kaya e veicalati kei na veidinadinati ka vakayacori taumada yani e Viti. Era sa laki yaco ki Australia, sa vaka e dua tani na kena ivakarau mai kea, e levu na veivakatotogani, e sega ni vinaka na vanua ni veiqaravi, na vanua ni cakacaka. Ka tiko na nodra veinanumi ga vakamatatamata. E so tale na ivakarau ni cakacaka era sega ni namaka era sa laki sota kaya mai kea. Sa veitaratara tiko mai na matanitu Australia kei vei ira na kedra isa e Viti, me rawa ni matata kina na veika e kudruvaki tiko yani oqo, vaqarai e dua na kena iwali. E kaya Australia ni sega ni taura vakamamada na kudru e vakayacori tiko mai oqo, ka sa segata tiko me vaqaqa sara vakavinaka me rawa ni vaqarai na kena iwali kevaka e dina, baleta ni na vakatau kina na nodra cakacaka e vuqa era lako yani e Viti, ena veimatanitu ena Pasifika kei Timor-Leste. Era vakaraitaka na nodra veitokoni e so era sa vakaraitaka yani ena ivola se na talevoni, na nodra veitokoni me baleta na veivaqaqai sa na tekivu tiko yani oqo me baleta na ivakarau ni cakacaka mai Australia. Ena yaco tiko mai ena noda vanua ena vula o Okotova o Elon Musk, e dua na turaga vakavatu mai Merika, me mai dikeva na veidinadinati kei na cakacaka e nanumi tiko me na tauyavutaka na nona kabani na Starlink ena vakau itukutuku ena mona livaliva. Starlink e sa veiqaravi tiko e Viti ena gauna oqo, ka kaya kina o Elon Musk ni na mai kele vakalekaleka i Viti ena nona ilakolako ki Samoa me baleta na bose era vakaitavi kina na iliuliu ni veimatanitu ena Pasifika. Sa na bau lako tale tiko ga yani kina o koya. Ia ena gole mada mai ki Viti, kaya na Prime Minister Sitiveni Rabuka ni gauna vinaka oqo me mai vakadeitaki ka vakamuri kina vakavinaka na veidinadinati sa koto me baleta na sala ni vakau itukutuku oqo ena internet, me rawa ni daumaka cake sara kina na veiqaravi, vakabibi kevaka eda via vakayagataka ena vakau itukutuku ena gauna ni leqa, na gauna ni cagilaba se na gauna ni waluvu, ena yaga sara kina na veitaratara ena mona livaliva ka semati tiko oqo ena Starlink. E nanumi tale tiko ga me na gole mai o Elon Musk me rau mai veitalanoa kei na turaga na peresitedi ni noda matanitu, Ratu Wiliame Katonivere, ka sa vakadeitaki tiko ni na taleitaki sara na veiqaravi ni Starlink ena noda vanua, baleta ni rawa ni tara yani na veivanua eso ka dredre ena sala ni vakau itukutuku tale eso. Ki na qito, ia sa tiko na sotasota ena mua ni macawa oqo, me baleta na nodra sotasota na gonevuli, sa na vakayacori tiko na fainala ena mua ni macawa oqo. Na via vaka toqo na kena ituvatuva. Yabaki 18 lako sobu na Sinu, rau na sota vata kei Queen Victoria School ena HFC Bank Stadium. Na yabaki 14 lako sobu, Ratu Kadavulevu School vata kei na Mahatma Gandhi Memorial High School. Ena yabaki 15 lako sobu, Marist Brothers High School e rau na sota kei Suva Grammar. Ena yabaki 16 lako sobu, Lelean Memorial kei Suva Grammar. Yabaki 17 lako sobu oqo e dua na qito namaki, Ratu Kadavulevu School vata kei Marist Brothers. Kei na yabaki 19 lako sobu, Lami High School e rau na sota kina kei Queen Victoria School. Vei ira na gone yalewa na Weet-Bix Raluve, ena yabaki 16 lako sobu, Niusawa Secondary School mai Taveuni, e rau na sota kina ena fainala kei na Sigatoka Methodist College. Ena yabaki 18 lako sobu, na fainala levu o Natabua High School vata kei na Adi Cakobau School e Sawani. Oqori na itukutuku ni qito. Ni yaco tiko na sotasota oqo ena siga Vakarauwai, e yaga me na vakasavui tale tiko ga ni ratou vakavakarau tiko na Fiji Water Flying Fijians, na noda timi ni rakavi 15, me rau na sota kei na Manu Samoa ena 6 na kaloko ena yakavi ni Vakaraubuka ena HFC Stadium. Sa nuitaki na noda veitokoni, da lai tokona yani kina na noda timi. Sa vagalalataka na kabani na Carlson Brewery e 300,000 na dola na ilavo ena vakayagataka me soli kina na icovi ni sotasota ni qito lewe vitu ena noda vanua. E sa na tekivu tiko na Fiji Bitter Sevens ena veivanua eso kei na veigauna ka tekivu tiko yani ena vula o Okotova oqo, ka laki yacova sara tiko na vula o Maji ena yabaki vou. Ki na draki, e vakaraitaki mai ni daumaka tiko na draki ena noda vanua, sa bokoci na ivakaro ni cagi kaukauwa, ka da rogoca tiko mai ena veisiga e vica eda sa vakanadakuya ena macawa sa oti kei na itekivu ni macawa oqo. Ena liwa tiko na tokalau, tokalau cevaceva, seuseuwa na wasawasa, ka na vakatulolo na lomalagi ena so na gauna ena so na vanua. Ia e draki mamaca koto na noda vanua me yacova mada ga na bogi levu edaidai, na bogi levu ni siga Vukelulu edaidai e Viti, ka nuitaki ni na rawa ni vakayagataki na draki vinaka sa koto oqo ena icakacaka eda qarava, ena solesolevaki se na vakayagataki qele se na qoli ena noda vanua. Na veivanua tale eso e draki mamaca, batabata na bogi, seuseuwa na wasawasa, ena yasayasa mai vaka ki na tokalau kei na tokalau cevaceva, batabata na bogi. Sa i koya oqori na itukutuku ni draki ena noda vanua, na itukutuku ena veiyasai vuravura kei na itukutuku ena noda vanua, kei na itukutuku ni qito. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Vakavu. ki vanua. Ena noda saqa na bula, na tagi voli ka ra osivaka, ni ra sa mai bulu koto e loma ni wasa. Toloi tarai salei noqu vavau. Yalovinaka mo nanuma noqu itatau. Ke ko sa mani cabe bula, me ra nanumi noqu ka bula, noqu tui rara tale ga me vakasuka. Kurabui tu ko Viti rarama. Ni cabe bula mai Nukusa, toloi tara. Ni sa ivovo ni marama vata kei na turaga, ena ilakolako mai Vikovia ki Labasa. Isa, isa keitou dau vakananuma. Ra biu tu na gone se kovei me susugi ira. Ni koto mai na tiki ni qele, e dodonu me ra bulu kina, ena sewa ni ra mai bulu tu e Wasaliwa. Ni koto mai na tiki ni qele, e dodonu me ra bulu kina, ena sewa ni ra mai bulu tu e Wasaliwa. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure. Na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Bailey Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau wasea tiko na nodatou vatavata na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Eda sa voleka sara ni yacova yani na 80,000 na keda iwiliwili ni matavuvale na Radio Bula Duavata. Ia, e wiliwili lailai sara me vakatautauvatataki kei na keda iwiliwili na gone iTaukei ena veiyasai vuravura. Dua na like, dua na share. Subscribe tale ga mai ki na Radio Bula Duavata ena YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Siga rekitaki na siga edai. Numeri levu yatana dau kilai. Ena rogorogo tu ko Lavawai. 202.0 tiune sa toqai. Lima na yabaki sa sivi yani. Were yatana na vakavoutaki. Ra madusa na veiwekani. Kena cokitaki na vale vakaviti. Na mai Malaude ni sa mai dola tale. Au le na le tu were ni sa tarai cake. Vakavinavinaka na loloma levu nei Tamada. Ni railesuvi gauna sivi yani. O tai ni qele kei na nodra iqoliqoli. Were yatana me dau laki qaravi. Na kena vasu me ra vakarurugi. Lai Uluvatu na itokatoka. Tolu na veitacini era dau lewena. Sa i na vola doce i sa koya taga. Sa i na lolo na kena yavusa. Qi vakavinavinaka levu i na hehevia. Na legutu la mai vacokosia. Na hoco tabua. Na waqadamu lemuto vanua. Taukei ni were levu yataga. Turaga Tausemisi na kokorava. Me vuqa na nomu veisiga vinaka. Me qai kalougata nomu veisasaga. Ai loloma levu iri mai e gau. Noqu baravi o na noqu katudrau. Milia Kere kei Asira Ranadi. Na nomu dau vasu sa loloma yani. Na mai Malaude ni sa mai dola tale. Au le na le tu were ni sa tarai cake. Vakavinavinaka na loloma levu nei Tamada. Vakavinavinaka na loloma levu nei Tamada. Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Solevu ni siga kei Tailevu. Ena siga Vakarauwai na ika31 ni siga ni vula o Okosita. Ena vakayacori ena 2150 Griffin Avenue, Santa Rosa, California, ena 95407. Vata kei na soqo ni vakananumi ni yabaki 100 ni koronivuli na Ratu Kadavulevu School. Ena vakayacori tiko ena ika13 ni Seviteba. Oya ena vula ka tu mai. 5 na kaloko ki na 11 ena yakavi, ena veisolitaki tiko kina na gunu, eda sota mada, da vica toka na bilo wai buta ni sa butu. E vakayacori ena Holiday Inn Express, Suite 9175B, ena West Stockton Boulevard, Elk Grove, California, 95758. Oqori na irogo mai valenisoqo. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Rogoca, rogoca, noqu sere ni vanua, noqu sere ni vanua, ni rogoca, rogoca mada. Na noqu sere ni vanua, noqu sere ni vanua, ni rogoca, rogoca mada. Oqo na noqu sere meu bau tukuna. Yavusa o Burenitu, yasana o Serua. Ratu Timoci na toki liuliu ni yavusa. Turaga ni koro i Lai, koro Tabua. Meu vakamacalataki au sara. Tuba o Somosomo, o Toka e yasana. Nona ni draki ca bau vakaruru ni waqa. Vakali ni maravu ni dau draki vinaka. Itu na tokatoka au kovuta vata. Cabe na rakura sau turaga. Toka tavuravucaki kei Muanisavu. Tawa Nuilecavi na ua na yacamu. Mai meda toso vata, noda vanua meda cibitaka. Na qouti ni qori dina na yacana, na yavusa o Burenitu e Serua. Toso ra mai, me qu toso koto ga, na lequ sere ni vanua me na latu ga. Na kequ icavuti meu vakananuma. Dua na se vou na Surua kei Naura. Dau kena idivi ni noqu vanua. Kere veivosoti niu mai vakadeura. Veivakatorocaketaki sa toso. Sa drodrova yani na loma ni koro. Na bai ni ua ena kena rui totoka. Na wai o Tukarui vakaciri loloma. Toso mai, toso ca'e. Macuata. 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 E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, Veimama ni 1 na sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure. Na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau, vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau wasea tiko na nodatou vatavata na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Eda sa voleka sara ni yacova yani na 80,000 na keda iwiliwili ni matavuvale na Radio Bula Duavata. Ia, e wiliwili lailai sara me vakatautauvatataki kei na keda iwiliwili na gone iTaukei ena veiyasai vuravura. Dua na like, dua na share. Subscribe tale ga mai ki na Radio Bula Duavata ena YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Bere nei Tunei Aranamua, na dina drokadroka e Lautoka, a italanoa ni vono ni matari. A Rakiraki, Naioti kei Levuka au diva meu taleva vakarua. Bula vinaka Jale Vakaloloma, io sa rairai rogoca na veisureti mai na vanua o Vuna, koro Sawani, Waibuta era toka i kea. Au taroga tiko yani, kurukoto se vola se Vakalailai sa basika mai na itukutuku nei Jale Vakaloloma. Bula Jale, vinaka vakalevu na veisureti. Sa veisureti tale ga mai na koro turaga mai Suva, mai vakasigalevu mada ena koro turaga i Suva. Ke quliquli, io, dou vakayagataka mada ga, au na qai lai vaqara yani na qulaqula. Bula vinaka Tibo e Waqanisanini, na bula nakwa. Qo na itukutuku ni vakasigalevu kece sa yaco tiko mai qo. Drau bula nakwa. Buta toka qo e dua na kuro surua ika e Newcastle mai Australia. Sa daba. Vinaka vakalevu sara. E Santa Rosa na gauna qo sa viavia lutu sara toka vakatotolo na karobo. Oi, 21 na miniti me 7 na kaloko ena yakavi ni siga, Tusiti edaidai. Vinaka vakalevu Mere Matanitobua. Ia, bula vinaka marama Yanu. Kalougata tiko na itavi ena siga nikua. Kei Leni Tuibua. Isa, ni bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka. Dua na yaca e tiko qo, via kila vakalailai. O Tibo e Waqanisanini. Vinaka vakalevu na veinanumi tu mai ena siga levu edaidai. Vakabauta ni so era sa nanuma tiko mera veitosoyaki ena yakavi qo. Me au sa bula re. Bula re Ana Bogi. Sa dina. Io, vinaka, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni, o Baravi Enrico, bula vinaka tau. Bula vinaka. Vinaka vakalevu na qaravi tavi. Vinaka vakalevu na cakacaka. E kemuni na siga lai tekivu yani, vei kemuni na yadra bogi. Na rairai gauna vinaka tiko qo. Ni veisau yadra. Bula vinaka Baravi Enrico, Baravi Enrico. Era bau nanuma tu mada ga me sa lutu na yakavi qo e Santa Rosa. Bau dua toka na ikolo ni matanisiga ra qai veitosoyaki. Vakanuinui vinaka tiko yani na siga levu edaidai. E gauna mai Viti, vo e 20 na miniti me 2 na kaloko. E vinaka daumaka toka na draki ena gauna oqo mai Viti. E vakatulolo ena so na gauna. E sa malumu na cagi, sa oti na ivakaro ni cagi kaukauwa ka da rogoca tiko mai. E nuitaki ni sa vakarawarawataka na veitosoyaki, vakabibi vei kemuni na toka e baravi, me rawa ni qaravi kina e so na itavi. Daumaka toka na draki, e draki vinaka na surua, sa da na diva toka ga me da rogoca tu na kena italanoa. Vinaka vakalevu na veisureti mai Newcastle, kemudou na tiko yani qo e Suva. Vinaka vakalevu Jale, vinaka vakalevu na veisureti mai na vakasigalevu. Keu manumanu beka meu vuka sara yani. E sega ni macala. Sa vinaka ya, sa vinaka. Kena gusu qori, na kena kete tiko qo. Bula vinaka Posiano Lutucala, bula vinaka. Eratou na cauravou veiqaravi tiko qo ena kabani ni security, na Australian Indigenous Security Service, e Mornington Island, mai Queensland, Australia. Vinaka vakalevu na toka mai yanuyanu. Da veinanumi tale tiko ga yani. O Emori Balala, ara na yadra, uraga kai. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai. Eda na vakarau rogoca na itukutuku ni noda vanua ena dua na gauna lekaleka qo. Na iulutaga ga ni tukutuku eda rogoca. Eda na qai vakacavara yani na noda gauna ena 2 na kaloko. Sa vakanuinui vinaka tu ena siga nikua na vo ni itavi ena qaravi. Ka nuitaki tiko kina na noda veitomani, noda veiqaravi, me na laki yacova sara tiko yani na 2 na kaloko ena gauna e Viti, ena 7 na kaloko na gauna mai Santa Rosa. Na iulutaga ni tukutuku e kauwaitaka na matanitu Australia na kudru ka yaco yani me baleta na nona yali e dua na marama, mai takali na nona bula ena vula o June, ka sa qai basika mai kina e vuqa na itukutuku ka baleta na ivakarau ni cakacaka ka ra laki tiko kina qo mai Australia e vuqa na wekada. Qo e donuya tiko na nona mate na marama qo. Sa qai vaka e basika mai kina e vuqa na kudru e vakatakilai tiko mai e so na ivakarau ni cakacaka e sega soti beka ni taleitaki ka sega tale ga ni tiko ena veidinadinati ni lakolako ni cakacaka qo. Era vakaraitaka tiko mai na vakailesilesi mai Australia, e kauwaitaka na matanitu mai kea na mataqali kudru vaqo, vakabibi vei ira era gole tiko yani ena veiyanuyanu ena Pasifika me baleta na cakacaka, so sa lai yabaki 2, so yabaki 3, so ena yabaki 4 sara beka. Ia na ivakarau ni cakacaka ka tukuni yani eke e Viti e duatani, ka duatani na ka era lai sota kaya. Ia sa yaco tiko na veivaqaqai, e sega ni via vakamacala vakabalavu kina mai Australia na kena vakailesilesi. E kaya ga ni sa toso tiko na nodratou veivaqaqai, e vaka tale ga kina na nodra duavata na vakailesilesi ena matanitu mai Viti me vukea na laveti cake ni vakatagedegede ni bula ni cakacaka ka ra lai sota kaya mai kea. Me vinaka cake kina vakabibi o ira ra gole tiko yani ena veiyanuyanu ena Pasifika kei Timor-Leste. Sa na gole tiko mai na noda vanua ena vula o Okotova o Elon Musk, qo e dua na turaga vakavatu kilai levu ena vuravura, ka cakacakataka tu na veitaratara kei na veisemati ena mona livaliva, ka tiko na nona kabani na Starlink, ka nanumi me sa na tauyavu e Viti ena dua na kena ivakatagedegede e cake. E kaya o Musk ni na gole tiko mai ena noda vanua me na gole sara ki Samoa ena nodra bose na iliuliu ni veimatanitu, ka nanuma me na mai rai mada e Viti, mai vakacavara vakavinaka na isema ni veivosaki sa vakadonui oti tu me baleta na nona kabani na Starlink me na mai veiqaravi e Viti. Rau na mai sota tale ga kei na turaga bale na peresitedi ni noda vanua, Ratu Wiliame Katonivere, ka nanumi ni na rawa ni veisemati kina na veivosaki, vaqaqacotaki, vakamatatataki na veitikina eso e baleta na veiqaravi ni nona kabani na Starlink. Na sotasota ena siga Vakarauwai qo, ka vuqa era nanamaki tiko kina ena nodra sotasota na gonevuli ena siga Vakarauwai. Ia ena Vakaraubuka erau na sota mada e liu ena valataki vanua na timi ni Manu Samoa vata kei na noda timi e Viti na Fiji Water Flying Fijians. E kaya o Tevita Ikanivere, na kavetani vou ni timi ni Viti, eratou sega ni soreva, eratou sa vakavakarau tiko yani, eratou sa vakarautaka tiko na ivakarau ni qito e dau kilai kina o Samoa ena kena kaukauwa. Eratou na qai sota ena loma ni rara. Ena siga Vakarauwai sa na qai vakayacori kina na nodra fainala na cauravou ena veikoronivuli era sa cabeta yani na ivatavata ni fainala, ka rau na sota kina ena yabaki 18 lako sobu na timi ni Nasinu Secondary kei na timi ni Queen Victoria School mai Vulinitu ena HFC Bank Stadium. Ena vo ni qito ni sotasota, na yabaki 14 lako sobu, Ratu Kadavulevu, erau na sota kei na Mahatma Gandhi Memorial High School. Ena 15 lako sobu, Marist Brothers vata kei na Suva Grammar. Ena yabaki 16 lako sobu, erau na sota kina na Lelean Memorial kei Suva Grammar. Ena 17 lako sobu oqo na qito namaki, erau na sota kina o Ratu Kadavulevu kei Marist Brothers. Kei na 19 lako sobu na yabaki ni bula, erau na sota kina na timi ni Lami High School e Lami kei na Queen Victoria School mai Nukuvuto. E vakaraitaki tiko mai ni daumaka na draki ena noda vanua, sa bokoci na ivakaro ni cagi kaukauwa ka da rogoca tiko mai ena vica na siga sa oti. Ia sa dei toka ena gauna oqo na draki ena noda vanua, seuseu na wasawasa, bula toka na cagi tokalau, vakatuloaloa na lomalagi, e rawa ni tau vagauna na uca, me tekivu mai na baravi kei Nadroga mai Sigatoka, ka yaco mai Navua, Suva kei Nausori, Korovou, Serua, Namosi, Naitasiri, na colo ni Tailevu North, ni Vualiku kei Tailevu, na yasana o Ra, na Ceva kei Bua, na Tokalau kei Macuata, na yasana o Cakaudrove, na yasana o Lau kei Lomaiviti, na veivanua tale eso e draki mamaca ka tadravi keda toka na tokalau kei na tokalau cevaceva. Seuseu na wasawasa ena viavia batabata na bogi. Oqori na itukutuku ni draki, na itukutuku ena noda vanua, na veiyasai vuravura kei na itukutuku ni qito. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Vinaka vakalevu Baba Tania, tiko ga qo e Santa Rosa. Kemuni na sa sema tiko mai, ni sa rairai voleka sara tiko na 7 na kaloko ena noda gauna i ke. E Viti sa vakalima na miniti me 2 na kaloko ena yakavi siga ni daidai na siga Vukelulu. Da sa vakavinavinaka tiko kina vakalevu vei kemuni. Vinaka vakalevu na veisemati mai, vinaka vakalevu na italanoa, vinaka vakalevu na veivotai kei na veiwekani sa sema rawa tiko kina ena siteseni qo, na Noda Vatavata ena siga levu edaidai. Da na veitalatala ena 2 na kaloko. Levu na vosa e dau rogo mai tuba. Era kaya niu timi drukadruka. Au ciqoma galu voli e veigauna. Rara ni qito dou waraka meu na qai sauma. Suva noqu Suva au nanuma. Suva noqu Suva e veigauna. Noqu dra yacamu sa curuma. Noqu bula na gauna nomu vakadua. Sa i kuvu na bure basaga kei Tovata. Koroko Suva e vauci keda vata. Kumani tu ena vuku ni cakacaka. Rara ni qito na yakavu au na valataka. Suva noqu Suva au nanuma. Suva noqu Suva e veigauna. Noqu dra yacamu sa curuma. Noqu bula na gauna nomu vakadua. Suva noqu Suva au nanuma. Suva noqu Suva e veigauna. Noqu dra yacamu sa curuma. Noqu bula na gauna nomu vakadua. Suva noqu Suva au nanuma. Suva noqu Suva e veigauna. O Viti, o Viti, na noda Viti le, o Viti. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai.